Am gyfnod yn fy arddegau, mi ro'n i'n upset ac yn flin gyda Duw. Ro'n i'n dal i gredu ynddo, ond ro'n i'n ei feio am gyfnod anodd yn fy mywyd i ac yn mywyd fy ffrindiau. Roedden nhw'n beio Duw hefyd, ond doedden nhw ddim yn Gristnogion a ddim yn mynd i'r capel. Do'n i ddim yn gallu credu bod Duw yn llawn cariad ac yn dangos unrhyw fath o ofal, oherwydd roedd pethau'n mynd yn anoddach ac yn anoddach i ni. Roedd hyn cyn i mi ddeall sut mae Duw yn gweithredu, a dyfnder cynllun mawr Duw. Wrth weld Iesu yn berson dynol, yn blino, yn crio, yn gwylltio, yn chwysu gwaed, ac yna'n cael ei gamdrin a'i ladd ar groes, a sylweddoli fod Iesu yn Dduw ac yn ddyn, sylweddolais bod Duw yn gallu cydymdeimlo gyda fy mhoen, a bod gras a chariad Duw gymaint mwy na gallwn ni erioed wedi ddychmygu. Aeth Iesu trwy y fath poen dros y fi. Roedden ni'n gwybod faint nes i wrthrofela yn erbyn Duw, ac roedden nhw'n ymwybodol o'n pechod. Dyna gariad. Cariad aberthol, cariad go iawn. Mae 1 Ioan 3:16 yn dweud fel hyn. Dyma sut dyn ni'n gwybod beth ydy cariad go iawn. Rhoddodd Iesu y Meseia ei fywyd yn aberth drosom ni. Drosom ni? A droso fi? Roedd hi'n anodd wedyn i mi fod yn flin gyda Duw. Roedden ni'n teimlo'n ostyngedig ac yn edifeiriol, ac yn syfrdanu ar faint gras Duw. Mae'r adnodau eraill sydd yn dod o Psalm 113 hefyd yn sefyll allan i mi. Adnodau 11-13. Maen nhw'n darllen fel hyn. Fel mae'r nefoedd yn uchel uwch ben y ddaear, mae ei gariad ffyddlon fel tŵr dros yr ai sy'n ei barchu. Mor bell ag y mae'r dwyrain o'r gorllewin, mae wedi symud y gosb am i ni wrthrofela. Fel mae tad yn caru ei blant, mae'r arglwydd yn caru'r rai sy'n ei barchu. Does dim diwedd i'r marddeiant hwn, dim diwedd i'r cariad a'r gras. Do'n i methu gwadu na gwrthod y cariad hwn wrth ystyried Iesu ar y groes. Ond wedyn, mae'r newyddion yn mynd yn well fyth. Atgyfododd Iesu. Mae'n fyw yn nawr yn eiriol drosom ni. Ac mae hyn hefyd yn rhoi gobaith newydd a bywyd newydd i ni. Pan dwi'n stryglo neu'n teimlo'n ddiobaith, mae gen i'r sicrwydd hwn i ddal gafel arno. Trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu, dwi'n derbyn bywyd tragwyddol. Mae gen i bersbectif tragwyddoldeb. Ar addewid rhyw ddydd, mi fyddai'n cael bod yn ei bresenoldeb am byth bythoedd. Ond mae gobaith ar y ddaear hwn hefyd. Mae gen i ni Dduw ffyddlon, a bywyd newydd yn rydd o gaethiwed pechod. Mae gen i ni berthynas newydd gyda tad cariadus. Mae'r Efeiniaid 6 yn dweud ein bod ni sy'n credu wedi'n uno gyda Crist, yn ei farwolaeth a'i atgyfodiad, ac felly mae'r un ysbryd a roddodd fywyd newydd i Iesu yn dod â bywyd newydd i ni. Felly dyn ni'n rydd o bechod, dylen ni fyw felly, ar sylfaen gras. Felly ers i mi ddod yn Gristion go iawn, dwi'n byw nid yn ôl fy nisgwyliadau fy hun o Dduw a'r disgwyliadau ro'n i'n rhoi ar fy hun, ond yn ôl gras Duw. Mae gen i obaith o fywyd newydd ar y ddaear hwn a gobaith o fywyd tragwyddol. Mae'r Meseia Iesu wedi concro marwolaeth ei hun, felly tra'n pwyso arno ef ac ar y tad, does gen i ddim i'w ofni. Mae'r pethau hyn yn achos dathlu a llawenhau. Gobeithio eich bod yn gallu rannu gyda ni yn y pethau hynny heddiw. Pas capus i chi.